Alpanocan 2014 presenta Super Cerrojazo de Feria este domingo 22 de julio. Para cerrar con broche de oro se presenta directamente desde la capital mundial de la cumbia, Puebla de Los Ángeles. Llega el increíble sonido samurai, el más sabroso. Sonido samurai. Luz y sonido cuervo. Además, el especialista en el buen ambiente, sonido de campo. Feria Alpanocan 2014 presenta Super Cerrojazo de Feria este domingo. Sistema se activa, sistema se activa. La sola señal, la señal dirigida a todos tus sentidos. Se presenta el exclusiva para todos ustedes. Sabroso, sonido para la conquista sonidera. Talento, feramentos y sonido. Por el único y auténtico samurai.
Sonido online de Miguel Martínez. La música. De máxima resolución. El estéreo de máxima resolución. Porque para Sonido Samurai lo más importante es el público. En cualquier evento nos damos todo. Es todo un orgullo para Puebla y los poblanos. Su peche, el carisma y la sencillez que lo caracteriza. Queda con ustedes en la cabina central, Miguel Martínez. Miguel Martínez. Samurai. Música, maestro. Los amigos, estamos en esta noche en ese fiesta anual Alpanocan. Vamos a continuar, mandamos un saludo rapidito para dedicárselo. Este tema dice: no traje mi manta porque no la pude hacer, lo traje a mi raza para que la puedas conocer para todos los teletubbies, el famoso Diego, el pollito amigo mágico, que nos acompañan, el famoso Diego y el pollito de todos los teletubbies, saludo mágico, está con nosotros, dice, el famoso Diablito, que anda a la Unión Americana, pura familia Domínguez, en San Felipe Contacto, en parte de Israel, allá en el Caballo, a los
Bienvenidos a la banda que esta noche ha llegado aquí en esa sierra de fiesta más de San Benito. Salimos a San Antonio, llegamos de una familia mexicana, representamos Primos Miller, Fantasma Simosito, César Juárez, el Fantasma, Jesús Vega, Sonido, nunca está, y Miguel Martínez, saludos a la banda de San Juanito, a Micac, que están con nosotros, un saludo especial a todo el nombre de San Juanito. Micac, saludos, dice la César, se van a complacer, la clínica vecino, seguir a Miguel, nuestro destino. Todos los primos locos, estamos contigo, la banda de los primos locos. ¡Es muy sabroso! Esta noche nos acompañan. Saludos, dice, no queremos un congreso, mucho menos un reportazo, lo que queremos Miguelazo, para el Nasle, el Emo, al Quique y el Condote, siempre con Miguel Martínez de corazón. ¡Hoy! Miguel Martínez, vamos a estos saludos, se los vamos a dejar. El primer de los nací, entre Espinas Morilé, entre de los nací, entre Espinas Morilé, para Andrea Zeta de Faré, apartado de Don Ramón,
Y aquí un montón te amo, Andrea, de parte de Don Ramón, de esta noche. ¡El más sabroso! Vamos a bailar ahora eso que nos dice. El señor Enrique Iglesias. ¡El más sabroso! Vamos a ver qué bonito tema.